Ini namanya batu petir, teman-teman. Seperti ini batu petirnya. Ini masih aktif. Ini dia. Tidak bisa dia harus maunya begini. Dia terputar. Kalau balas begini nggak bisa dia. Nggak bisa. Ini kaca, teman-teman. Ini nggak bisa dia. Nggak bisa. Dibalik pun juga kita coba ya dibalikin. Nah, nggak bisa dia. Nggak bisa. Nah. Sekarang mati malah. Getar dia, getar. Tuh, getar. Tapi kalau gini balik, nggak bisa putar gini. Di jalan bagus. Ini di jalan bagus. Oke, gitu aja ya, teman-teman. Jalan bagus. Oke, gitu aja ya, teman-teman.